Roedd Merthyr ar frig y tabl yn gobeithio aros yna wrth deithio i Barc Caerfyrddin, ac mi gawson nhw y dechreuad gorau wrth i Terry G groesi yn y gornel. Ond fe brofodd y tîm cartref yn rhy gryf iddyn nhw yn yr ail hanner. Cic gan yr asgellwr Tom Williams, blerwch yn yr amddiffyn wrth geisio clirio'r bêl, a Conor Lloyd y mewnwr yno i fanteisio. Yn hwyr yn y gêm, croesodd Morgan Andrew Allen i greu dipyn o sioc, felly mi fyddai Aberafan yn dringo i'r brig os y byddan nhw'n curo cas newydd ar Rodney Parade. Y bêl yn cael ei rhyddhau at Arwel Robson, y cic letraws. Yn dod o hyd i Elliot Frewen yn y gornel, mae'n gais i gas newydd. Ryan James. O, pasio taclus gan y tîm cartre, dyma Kyle Taylor, a mae o'n gryf. Mymryn yn fyr, a Tom Riley yn gorffen y gwaith. A cas newydd ymhellach ar y blaen. James at Robson, mae yna ddynion allan ar y chwith. Y bas allan at Frewen. Frewen yn casglu ail gais o'r gêm. Aberafan yn ildio'r meddiant. Y bêl at Robson. O, ac mae'r bêl yn rhydd, a Will Price yn tirio i Aberafan. James at Tom Riley. Riley newid cyfeiriad y chwarae. Cas newydd yn pasio'n dwt. A cyfle mae Jonathan Morris. Mae gen efo'r cymorth, o diolch angen y cymorth. Mae yna wagle allan ar y dde fan hyn. Jay Baker sydd yno i'r gornel. Cais i Aberafan. Bedwas oedd yn y trydydd safle ar ddechrau'r dydd, ond doedd hi ddim yn ddiwrnod da iddyn nhw chwaith wrth i Cross Keys drechu ar Barc Pandy. Cais i Josh Prosser yn yr ail hanner a hwn i'r eilydd Joe Goodchild yn mynd â hi. Felly efo'r trioedd ar y brig yn colli, cyfle i Rygbi Gogledd Cymru ddringo yn ôl i fyny'r tabl. Will Bryan yn croesi fan hyn, ac roedd yna gais ar ôl cais i'r tîm cartref ar Barc Eirias. Amddiffynwyr Glyn Ebwyn methu adael ei gafael ar yr asgellwr Aaron Evans, ton ar ôl ton o ymosodiadau, a'r capten Meredydd Francis yn ymestyn y fantais cyn yr egwyl. Mwy o bwyso yn yr ail hanner, a'r eilydd Rhys Williams yn cloi pnawn llwyddiannus iawn i RGC. Mae hyder Pontypridd wedi cynyddu ers y fuddugoliaeth yr wythnos diwetha. Joe Davies yr asgellwr yn rhedeg yn gryf a'n curo amddiffynwyr cyn tirio. Cais arall yn dod i'r tîm cartre, Chris Dicomidis y capten yn croesi y tro hwn. Ac i'r ymwelwyr daro nôl wedi ennill y bêl yn y linell, a Lee Meads y capten yn croesi am ei ail gais yn y gêm. Ponty yn llwyr reoli, ac amddiffyn Bargoed yn methu ar rhwystro Dale Stuckey rhag sgorio yn y funud olaf. Castell Nedd oedd yr ymwelwyr i lan ymddyfru, ac mi roedden nhw eisoes wedi ildio 2 gais yn chwarter cynta'r gêm cyn ildio unwaith eto i bwysau'r Porthmyn. Dwylo da gan lan ymddyfru, cydweithio a chefnogaeth yn arwain at gais hawdd i'r mewnwr Rodri Davies. A Davies oedd wrth wraidd y cais yma yn yr ail hanner wedi'r bylchiad, ond y tro hyn angen cymorth Craig Woodall gyda'r canolwr wrth law i groesi. Llwyddodd Castell Nedd i daro nôl, yr olwyr yn lledu'r bêl hyd y cae, y tîm cartref yn araf wrth amddiffyn, ac yn y pen draw, Aaron Grabham yn lledu ei gam a gadael yr amddiffyn yn ei gysgod. Ond y mewnwr bach gafodd y gair olaf, bylchiad wedi sylwi ar wagle rhwng yr amddiffynwyr, ac iddo faglu, doedd na ddim am ei rwystro rhag hawlio'i hat-trick. Roedd Abertawe'n hyderus wedi dod mor agos at drechu Merthyr yr wythnos diwetha, ac mi gawson nhw ddechrau da i'r gêm yn erbyn Pen y Bont wrth i Phil Jones groesi yn y gornel. Ond Pen y Bont yn benderfynol o daro nôl, cais gan Tom O'Flaherty a hwn i'r asgellwr Ryan Griffiths yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Cyfle am gais cyn yr egwyl i gadw'r tîm cartref yn y gêm, Jay Williams yn croesi.
A Mitchell Walsh yn llwyddo i sgorio unig gais yr ail hanner gan sicrhau buddigoliaeth i'w dîm. Y canlyniad, dim ond ail fuddigoliaeth y tymor yn ei codi o'r gwaelod gan gyfnewid safle a bargoed, Glynebwy yn disgyn i'r hanner isaf wedi'r grasfa ar Barceirias, ac colli, Merthyr ac Aberafan yn parhau tua'r brig efo Pontypridd ac AGC yn closio nes.